Wow, maca. Miring sirai, lurus ya. Miring sirai mas. Tarik napas panjang mas. Lepas. Habis kan? Entaknya entak. Wow. Tarik napas. Lepas. Habis kan bos. Tarik. Lepas. Sekarang miring berdiri. Tarik nafas, lepas. Wow, mantap. Ya. Tarik nafas, lepas. Wah, ngegas lagi. Sering bulat. Arang-arang mas. Arang. Umumnya itu kasih rasa. Kedua mas. Oke. Cewek cek mas ya. Kamu lurus iki mas. Lemas mas. Lemas. Ojo kaku lemas. Tangan taruh belakang telinga. Tekan rapat. Ini kebuyulan ini kapan mas? Benjing. Tarik nafas semua. Lepas. Biar lemes mas. Tunggu. Setan. Mantap tenang bos. Ini saya tanya jawab sejujurnya mas ya. Nah enak, belum enak ngomong biar ada apa peninjauan tindak lanjut. Ini gimana habis diterapi rasanya? Oh gitu. Oke. Perbedaan yang sampai rasakan apa mas? Enteng ki mas. Enteng ya. Terus kepala rasanya juga enak. Enak. Pinggang gimana? Pinggang. Mantap banget ya. Mantap. Oh. Terus efek peningkatannya berapa persen mas dari sebelum terapi setelah terapi ini? Ya, 70% udah bagus ya. Alhamdulillah. Yang habis ini kalau bisa minum air sebanyak-banyaknya mas ya. Maksudnya kalau bisa ya ditingkatkan lagi. Pokoknya posisi sirkulasi darah lagi lancar-lancarnya metabolisme. Racunnya sampai kan udah banyak yang keluar laktatnya. Itu harus dibersihkan lewat air. Semakin banyak kencing semakin baik. Sampai kalau bisa kencingnya sampai putih. Itu berarti nandakan asam laktatnya udah habis. Itu faktornya karena kecapean mas. Maksudnya kecapean tapi sampean paksa terus. Akhirnya laktat akhirnya menumpuk. Nggih pun ngoten mawon muga-muga mari amin.